Fy enw i yw Rhiannon, perchenog Rhiannon Art Limited. Fi wedi bod mewn busnes am 6 mlynedd nawr. Fi'n artist llawn amser. Fi'n creu gwaith lliwgar yn dangos y llefydd yng Nghymru. Fi'n troi nhw mewn i cynhyrchion fel costeri, cardiau, placemats a wedyn gwerthu nhw dros Gymru i gyd. Yr her fwyaf fi wedi gwynebu hyd yn hyn yw dechrau'r busnes lan. Oedd yn anodd achos oedd gradd gyda fi mewn seicoleg, ond o'n i eisiau cael busnes a bod yn artist a ddim lot o experience da fi yn y maes yma. Ond wrth ddysgu yn hunan, fi wedi gallu'r wneud e a mae dy fi busnes llwyddiannus nawr. Y cyflawniad mwyaf yw bod yn artist, achos oedd y wastad yn freuddwyd gyda fi i ddod yn artist. Ond sy'n rhaid i ddewis un peth bydde siwr o fod gweithio gyda ysgolion. Yn gwybod bod plant yn studio yng ngwaith i yn yr ysgolion a wedyn yn gofyn i fi ddod mewn i weithio gyda nhw. A ni'n creu myrlunau mawr lliwgar ar wal a gobeithio bod fi'n helpu plant nawr i hoffi peintio a i lico celf yn yr ysgol. Cyngor marchnata bydde defnyddio sut gymaint o Facebook, Instagram a Twitter a phosib. Fi'n joio marchnata gwaith yn hunan a treial cael y cynhyrchion na mas na ar y we i bobl cael gweld nhw. Tip prif un yw i fwynhau beth ych chi'n wneud. Os ych chi'n teimlo'n angerddol am beth ych chi'n wneud, wel, ych chi'n mynd i'n joio wneud e a byddwch chi'n neisach i'r cwsmeriad a wneud eich gwaith yn well. Tip prif doi yw cadw dysgu. Rhaid chi cymryd cyngor wrth eich ffrindiau, eich teulu, pobl yn y busnes a treial dysgu o nhw. A tip prif tri yw gweithio'n galed iawn. A os weithwch chi'n digon caled, allwch chi gael bywyd busnes gret a bywyd personol gret.